Ieuan ap Siôn ydy henw I, a dwi'n byw yn Rhys y Cai, yn ymyl Treiffynan yn Sir Fflint. Mae yna ddwy ran mewn ffordd i'r ar. Yr ar lle dwi'n tyfu, ac yr ar arall, wel, mae hi'n goedwig. Mae'n anodd credu, mae 22 flynyddoedd yn ôl, Cai oedd fan hyn, a gwrych bach o gwmpas o. A pan ddeis I yma o Treiffynan I fyw, yr 76, o'n i'n gwybod yn union be ni eisiau gwneud. Creu coedwig. Pob math o goed yma cymysgedd, ac wrth gwrs efo'r coed, mae'r adar yn dod ar anifeiliaid, ond mae gyna un pren sydd yn arbennig iawn, iawn. Hon ydy'r goeden, sef llyfanen, neu elm yn Saesneg, a dwi'n cofio tynnu y goedan pan oedd hi'n ifanc iawn i fyny flwyddyn 76 yn Mostyn, sydd ddim yn bell o fama, a'i phlannu hun fan hyn. A dycha beth sydd wedi digwydd iddi. Yr holl flynyddoedd wedyn, mae'n globan o bren mawr, ac yn wir dwi'n meddwl mae hon ydy'r llyfanen fwyaf yn yr ardal, os nad yn Sir Fflint, oherwydd mae'r llyfanod wedi i'w difa I gyd gan yr haint yn y 60au a'r 70au, ac wrth gwrs dwi yn frodd iawn o hon. Am faint chwanag wneith I oroesi yn holliach, dwi ddim yn gwybod. Yn yr Hydref fyddai'n hel y dail mewn sacha, a'i lluchu'r dail rhwngth y weiran yma, ynde, a'i adael o y bentwr am ryw 2 neu 2 blynedd. A wedyn, wrth gwrs, mae'n pydru lawr, ac erbyn y diwedd, dych chi'n cael pridd fel hyn. Dail dinenau I gyd wedi brynu, wedi pydru, a mae'n ardderchog iawn i'r ardd. Am ddim. Dwi'n newydd weld rhywbeth. O'n i'm yn gwybod bod o yna. Un ifanc. Llyfanen ifanc. Gwybod, newydd sylwi rwan. Da, da. O'n i wir ddim yn gwybod bod ti yma, o'n i'n mynd I sylwi da. Babi bach yr un mawr. Mae'n enw wedi plesio.